Banga ekamati naba na biashara bonse bamiruka mbia mono ekegera twakwandire na nditwe wana nirenga bae serikali chingaki ekegera ntogenda tegushughulika ko make sure nga amangana ali baboletie twayaikeraniri egento twatebage gochaka immediately na mache so that within 2 weeks a contractor etoko ikire site anyale ko connect ya mache korwa satigeretu atabuke gochaga iga chitanginchiro agere amacha yaswe banyare ko bagutumya namanganare ayande ba begete ayande nabatebiringa tuachote kamati ekurigeria mangana yonse kyagera ukata cross department au yashughulikere afu naende ntuiranega ko bairesa progress. Bernard Ogeto Nyangeri ambaye ni padri anayesimamia Rangenyo Catholic Parish na mmoja wa wale ambao huwa wamefaidika kutokana na kazi ya soko hili la Miruka ambalo lilianzishwa mnamo mwaka wa 1933. Lakini kwa sasa hivi karibuni tumekuwa na kutoelewana kati ya wanabiashara katika soko hili na county government ya Nyamira. Sasa ilibidi kwamba mimi kama mmoja wapo wa viongozi nije kuhudhuria kikao ya kufanya mjadala kutafuta suluhu kuhusu mambo ambayo yanaleta kutoelewana. Hiyo sasa tumekubaliana ya kwamba kulingana na mjadala tumefanya na waziri wa biashara na viwanda na mambo yote hayo, tumekubaliana naye kwamba kwa kipindi cha wiki 2 kuanzia sasa mwanakandarazi mwenye atashughulikia kuleta maji katika soko hili atakuwa amefika na kazi itakuwa imeendelea. Nengoruka tomnyaribu munyakero gwichiro ya Miruka etwanyora bageni bono mambia siritu kuria rero omufada oito Nyangeri nacha korurangenya ucha pakichiro ya Miruka ochiro tobekera amasabororo twaumeranire twakwanire twakona mangana asege kegetambe sana mpaka yaikirase akoreto omwasiri trades mpaka chiro ya Miruka twagambire okoba twarurenga chibesa chigo etabusa kerebi chibesa chia etabusa na ndete kokone gwito okoba boigo okoba bare ngora aso ogotoiraniria muna tokoba boria maswali na marube togoriko kerengaki lakini bono yaikirase omofado ito Nyangeri bwe komitia abenganere omwasirisho ito monene o communicate itane gabana gusasa abawaziri torari orio gose bintu mbikirane amageno nabase chiro ya Miruka igobono ntwagamba twikirana nga okoba rende ase wike ya monechi wiki bere nechinke dibaga chibasigo genda tiga bagitanga batorore gosemba toroseria macha ibateba iga promise nga chiwiki bere koruboniga amache ngotokara kiraso mucho Miruka macha mayokonyo no gosiberia matunda tiga twegene nga obere kovia nan ngotobwatani ari twigwane na county government alafu atokora ario agwene tekokora sichiro ya Miruka ngoro kudorka Justus no mokori biashara Miruka ndi Miruke ne jira nene yaiboire chichiro chinde chinga twarorire bintu bigokorwa ntuwa iga ntori bana turabanta banene twachira monya gotoretera abantu abatokwanira bagenda twakanga kora bari mune ibone ga wasiri atatebine saguri ya fata lero ntware gwanchanga tocha twikaranzi bukana nde choge chake it is because ya fata twaska fata egere choge chake for 2 weeks kama nintu twamweto borai abangina bamiruka inzu chande gete bagaka bari ko ruka bacha gukora biashara nabangina to ko ruka twacha kurigeria bagaka nabana igo kamuranje bari mo ko ikera fata motebi ngantoge ejiri yani mo ikera gabana motebi ngantoge ejiri na gabana ntoge ejiri